الزول في الاول، السلام عليكم، بونجور ا تو، جيسبر اقلي كنا بيان. ادنو عليكم دابيتود دار لاكتواليتي لانفورماسيون سي قد نهضر في لادفيرسير لا جي اس كاد راكوب لا كاف، نهضر في الستاد ماليا. دونك تو ثرات لايك ما تابوني مر لا شين، نكشم ديريكتومون نكشم نهضر في الستاد ماليا في دو بوين فور. نزمل ادني الستاد ماليا اي سي لي بوين فور اي دي توغار توجور. ما نهضر في لي زيكيب افريكان، لي زيكيب افريكان لافريك نوار ندادني لي كونديسيون. نزراكم كي جات، نزرام كي كان لي تيران، نزرام كي قال الاربيتراج. الشوالي قالت تنكس دو كونتي ودنا درارا في الاربيتراج، باسكو الاربيتراج ديال لافريك ما تورد اون فينال دو كوب دافريك، ام كي فوالا اون فينال دو كوب دافريك دو ليغ دي شامبيون، ام كي تو اربيتري يا دو زون يا تروا زون افيك لا بريزونس دان اربيتر الجيريان. يرنو كم قرد الناس دان اربيتر كونغولي سينيغالي نازمد اربيتر الجيريان اي امشي تتربيتري. دونك الحال الاربيتر جو دار على فلاس، و ديبي ديبي دو سيزون لي ماتشو كو دار على فلاس. جوست كان باش كان نكفو لا كيستيون ديال الاربيتراج، لا جي اس كان راجا ايلين دي لي زيرور دار بيتراج يدي تفانوني ولن انكونتيستابل. وتهضر غير في لاس خيلا وياكي، مي جو بونس سي المومون نهضر في لاس. سميث غالي بيسك الرجاء ثغلي لي كاليفيكاسيون على لا ليغ دي شامبيون تلعب في لاكاف، ثغلي لا ديريكسيون الرجاء شتكا سور لي ريزو سوسيو سور تويتر اي سور الانستغرام انسن شتكا انا في الاربيتراج. فوالا يفالي با تشتكا خاطر كاسمي كي افونتاج ديال الاربيتر سقضاس ساقي بالك يغرض نعشو شتي راه في الاربيتر خاطي خاطي الفوتبول تولى مامي ها تولى مامي لا فونجونس تصوض رابيدمون. دونا درا هذا انت في التينا باسكو التينا ليكيب اغين ستاد ماليان سي لو ميور تينا دي مالي، لو تينا يفو حاله مليح مليح. دونك انت ولي راه منين ولا ريسامون فوالا التينا ني ولا ريسامون دي تلعب لاجاس كونتر لو اس جي نيجر تينا وناس لو المدينة دي بير تيران. مدينة انتك النيجر سي البي لي بلو بوفر كوتي انفراستركتور ولا ولاش شي كان ولاش لي موايان. مي الستاد ماليان ذاكي نسعو كومام ان تيران براتيكابل يوتيلي راه توب توب، مي زمرضا سلافاضي صابالو زمرضا تبروبوزي كالك شوز تسيرا تبروبوزي كالك شوز. لو بروميي بوان فور من الستاد ماليان سي كو سعان اون كولتور ناسيونال، سي ليكيب اكس عن خيلان لي انترناسيونال ليكيب اكس عن خيلان اكتور بريزونتين مليح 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 المالي ستون ايكيب اكس عن انترينور ماليا اكس عن اون كولتور ام اون كولتور دو ديفونسيف زعما دني اون كولتور دو سوليديتي ان دان جهدن لي دويال ان توجور جهدن على ليماج ام كيتي دني غادي ديبي ان لا فيديو ياكي اكل لي زيكيب افريكان اكس تلعب توجور في لانتونسيتي فيزيك اكو ديك تسيين توجور بروفيتين دي الكليمات بروفيتين دي لي كونديسيون اكتيرين اوتور دي ماتش سورتو كونتا لي زيكيب اي دي سيس ني نور افريك اكتيرين دي زيكيب اكس عن بوكو بلوس دي كاباسيتي تكنيك اي دي كاباسيتي تاكتيك دي انتيك باسكو دي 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 مرا لافن دي زيكيب الجيريان تونيزيان ماروكان ايجيبسيان ميم ليبيان لي زيكيب اكين توالي Il allait, c'est une équipe, mais elle est à domicile ou elle est à l'extérieur, c'est totalement une autre équipe. Hein. Que le aller, donc, un simple exemple, le aller, c'est le stade malien contre le Wydad, c'est le rêve contre le Wydad, ça a beaucoup plus d'occasions, c'est 1-0 avec le but de Koulibaly qui est le joueur à surveiller Z, c'est un joueur qui se marque de 9 sur l'occasion, il se met des marqués. Il a une belle détente, il a une frappe, il a un joueur à surveiller la défense en la GSK, Mohamed Koulibaly. Donc Koulibaly, il faut le surveiller. Mais même le match de l'Antique Khadmani et le Wydad, c'est complètement. Ce n'est les équipes, ce n'est les équipes, parce qu'on nous menait les conditions, parce qu'on nous menait à l'Antique à évoluer tactiquement, car ils ne sont pas au top au niveau. La dernière Coupe d'Afrique qui a les Maliens, ça fait. خلاو يجي من النظر اللي ندير ناناليزي المريخ السوداني ناناليزي كوناكري من بعد ناناليزي تراجي ناناليزي الرجاء سي اوت شوز سي اوت شوز تكتيكمون سي دي جوار كومبليتمون اوت شوز. دونك لان دي بريمي بوين فور ليكيب اغين ليكيب اغين ستاد ماليان سي بيان سور لي كورنر لي كود بي اريتي لي كود بي اريتي سي دي بوين فور اينو ثني اندا سعان toujours beaucoup de joueurs c'est toujours des certains beaucoup de joueurs dans les 18 donc beaucoup de joueurs qui se mettent dans un ballon soit sur les coups de tête soit comme une remise soit donc
se baseia em colhas, avalie coup de pied, arrêté, ou qui c'est le point fort, mlih, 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 mlih. Mais l'équipe agréée en tant que stade malien, c'est un point qui est plutôt faible, les Maradonnais. Les latéraux, ils tiennent l'espace de l'Ouhaïm, il y a de faire ballon en scène. Donc, aux joueurs de la GSK d'en profiter. Et le match à gagner va se jouer dès le mest. Il va se jouer dès le mest. Ou sur la gueule de Noël Fles, à Keshouya, de Noël Fles, dès la fin, la vie du Yagini. Football international, parce qu'il est obligé de Noël Fles, la Guinée, qui a une relation, parce que Zaram, la chaîne Amchen, depuis très très longtemps. C'est que Ntchoualid, malheureusement, on a qualifié Ntchoualid, Ntchoualid, de généraliser le football et de n'adresse le football d'une manière générale. Manchester City égale Liverpool 4-1, la première victoire à Manchester City, The On Field, contre Liverpool depuis 18 ans, Mantachis Negou d'arriver à la City, The On Field, une démonstration tactique, Louhaïm Guardiola et Klopp, pour une fois, City, une équipe, un club. Et un entraîneur Guardiola, ici, il a vu les plus gros points faibles de Liverpool. Parce que la chaîne est d'habitude, chaque jour, chaque deux jours, il y a l'actualité du football international. Récemment, on a vu Liverpool, on a vu Alcantara, on a vu le jeu direct. Les équipes qui ont vu le jeu direct. Donc, Liverpool, le point fort de la saison égale, c'était une équipe qui a vu toujours le jeu direct et qui se redemande l'intensité du jeu direct. C'est-à-dire que أذكرنا بالون أرزف لدول طروات يلي لماني صالح أذرين فيرميني وذرين دونك لانتونسيتي إمارز روحنا بالون أدوال نذري كوبين لون بلوك أدوال نرابيد مو دونك إن انتونسيتي دي لاجوف المود سبور سيت ان مود شغل طونوبيل مود سبور تديماري ليفربول بوندون دو زون ولا دي لاجوف ميس غوسيغي ليون بروبليم سيتي الكانتارا ديس لمس اي كي بيرميتي با لا ترانزيسيوني لا بلو رابيد دونك ليفربول Alcantara il est obligé de le système inné c'est toujours de se faire un ballon c'est fait et le point faible de le gardien c'est bien sûr la relance Usmirer la relance et les deux erreurs monumentales Alisson Alisson c'est pas un gardien de but c'est ma joueur les performances que de la Juve quand même un décalage on va réduire la carrière de Zidane le carreau inissif et Materazzi non donc voilà, les gars vont admirer. Les championnats d'Espagne, le Barça égale un deuxième, après une victoire contre le Betis, Messi, 2 minutes, but. Voilà. Première chose qu'il a fait comme le Barça, c'est renouveler Messi. Ah oui. Vrai que vous êtes devenu l'équipe. Mais plus facilement renouveler Messi. Nous avons fait un flash de la GSK, nous avons fait un joueur de la réflexion de la ville de Brief dans le match de Dan, de l'after, mais c'est que nous avons fait un flash de l'importance. تم قرنت مليح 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 ذي الماتش كي يدون كونتر كونتر لو ستاد ماليان سي بن عبدي بن عبدي كي ديمونطري لي كاليتي ناس بن عبدي كي كومونس سانستالي ريالمون يديلوجي رايح يديلوجي اكسيت ديريكتومون دي ليكيب خاطرك دوبوي بليزيور سومان نهضر دف لو رول دو جوار ني لو رول دو جوار كي ان دايز مرد يلي دي لا ريكوبيراسيون از مرد يلي دي لا رولونس از مرد يلي دي لا فاز اوفنسيف از مرد يبروتيجي بالونس از مرد يديريجي لعب اي نوكو يخدم راه رايح كي فاس ان ان كونتر ان كو رايح رايح يبير لو بالون ولا بن عبدي دو كونتر ان تغاردي بالون ولا رايح ما يلي لقد يوريونتي لعب هذه لعبه بزاف يقوم ما يخدم بن عبدي يخدميت ودي فوا يخدم دي شونجمون دو بالون دونك جو لاكي ما نظره في الستاد ماليان لا كو لا جي اس كان الماتش هذه تولعب في الماس اون رياليتي تولعب هذه لاطاك وتولعب في لي دو اتاك جو بونس لي جو لي سو تريك بلا جي اس كان رايسين اتشم ديال الماتش ديريكتومون اتسيات ماركي بلو رابيدمون بوسيبل اتسي اتقول on va dire t'échiche toi l'équipe de stade malien mais a dit tu vas jouer dans le milieu de terrain Ben Abdi Ben Chaira des antiques je pense la connexion Ben Abdi Ben Chaira c'est un autre warfi à Zeth c'est un milieu de terrain qui commence vraiment à dire ça fait manis ou est-ce qu'il y a une est-ce que c'est une adresse bli tel mastagi ou est-ce la connexion avec les joueurs raïahi gomme de connecter avec Ben Chaira si il y en a dédé l'warfi ça fonctionnait pas. Donc, Soura Ben Abdi, qui est quand même l'axial sentinelle, qui est la fin de la défense, c'est Ben Chaira qui est le Harfi. C'est une équipe, c'est le milieu de terrain, il se met à récupérer, il se met à faire un ballon, il se met à dominer. Il se met à faire un match, il se met à faire
l'équipe, le stade malien, de nadra la GSK, de nadra, puisque il y aura des événements à dire dans Zanagi, à de nous arriver d'un mois de nadra la scène, comme d'habitude. Donc, quand on dit qu'on a dit l'année, on met le prochain mois, ça et tout.